nami, huria ni Tuhanta, di bagasan partingkian on, patupaon ni hurianta do pabangkithon manang palantikan panitia pesta penggalangan dana ni hurianta HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol. Alani i, asa tapungka ma ulaonta pabangkithon dohot palantikan panitia pesta penggalangan dana. Na parjolo marende hita annon sian nomor 672 ayat 1. Dung i na paduahon manjaha surat keputusan ketetapan taringot tu panitia pesta penggalangan dana na jinahahon ni amanta sekretaris hurianta, laos di tingki dijahahon goar-goar ni panitia penggalangan dana i, laos ro ma hita tu jolo. Dung sidung dijahahon, dung i dipatupa ma pelantikan panitia, dung i bagian D pasahaton ma surat ketetapan, surat keputusan ketetapan tu sude panitia naung tarsurat di SK i. Bagian E mandok hata ma sian ketua umum panitia pesta penggalangan dana mewakili sude panitia naung ditotophon. Dung i mulak ma tu hundulanna be, laos marende tu papungu pelean. Hira i ma acaranta, tabuhai ma marhite na marende sian ende nomor 672 ayat 1. Hujahahon hami ma SK ni panitia. Surat keputusan nomor 32/28.18.01/SK/1/2022 tentang panitia pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Citra Indah Jonggol. Menimbang perlunya mengangkat panitia pesta penggalangan dana Gereja HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol demi mencapai hasil pembangunan gereja yang maksimal sebagaimana diharapkan parhalado dan jemaat HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol. Mengingat hasil keputusan rapat huria HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol tertanggal 11 Desember 2021 tentang program panitia pembangunan HKBP Citra Indah tahun 2022. Memperhatikan Pembentukan Panitia Pesta Penggalangan Dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol, pada saat pelaksanaan Bona Taon Huria di tanggal 15 Januari 2022. Memutuskan, menetapkan. Mengangkat nama-nama sebagaimana terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol, dengan rincian tugas sebagai berikut. Yang pertama, berkoordinasi dengan panitia pembangunan HKBP Citra Indah Jonggol, parhalado HKBP Citra Indah Jonggol, serta bertanggung jawab kepada Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol dan Jemaat HKBP Citra Indah Jonggol. Yang kedua, merencanakan dan melaksanakan segala sesuatu yang berhubungan dengan pelaksanaan kegiatan dan pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol. Yang ketiga, menyampaikan laporan pelaksanaan tugas dan pertanggungjawaban kepada pimpinan Jemaat HKBP Citra Indah Jonggol dan parhalado HKBP Citra Indah Jonggol setelah pesta penggalangan dana berlangsung. Demikian surat keputusan ini diperbuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Dan apabila surat keputusan ini masih ada kekurangan dan kesalahan, maka surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Ditetapkan di HKBP Citra Indah Jonggol, tanggal 23 Januari tahun 2022. Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Pendeta Tony Watson Pakpahan, tertanda tangan. Susunan panitia pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol, Distrik 28 Deboskap, tahun 2022. Pelindung, Pendeta Nexon Simanjuntak, M.Th., Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap. Pendeta Tony Watson Pakpahan, Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol. Penasehat, Parhalado HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Parhalado HKBP Citra Indah, Panitia Pembangunan HKBP Citra Indah Jonggol, Parlindungan Purba, Robert Sirus Hasudungan Sitorus, Berlin Panggabean. Ketua Umum. Laos ro ma hamu tu jolo na hujou hami. Ramos Taruli, Rostito Pardede. Ketua Pelaksana, Dumoliking Panggabean. Sekretaris, calon sintua Rimba Hendra Atmaja Purba. Bendahara, Erikson Hamdika Tambunan. Seksi-seksi. Ketua, Sintua Bisker Sahatua Silitonga. Anggota, Sintua Aken Pontius Manik. Yang kedua, Sintua Suha Pakpahan. Yang ketiga, Nyonya Simamora, Sintua Sontaria boru Pasaribu. Yang keempat, Benny Krismanto Hutagalung. Yang kelima, Nyonya Sintua Simaremare Rawati boru Tampubolon. Yang keenam, Mantofani Lumbantoruan. Yang ketujuh, Charles Parulian Bakara. Yang kedelapan, Di bawah aja, ke bawah. Nyonya Sintua Manalu Hotma Renta boru Siringoringo. Yang kesembilan, Erwin Renol Mangatur Panggabean. Yang ke-10, Elkana Poniton Damanik. Yang ke-11, Edi Saputra Hutagaol. Yang ke-12, Ando Harman Harianja. Yang ke-13, Saut Parlinggoman Hutabarat. Yang ke-14, Dedi Jules P. Sirait. Yang ke-15, Ridwan Sibarani. Yang ke-16, Sintong Sibarani. Yang ke-17, Mangara Juanda Manihuruk. Yang ke-18, Radiun Simangunsong. Yang ke-19, Dipu LT Silaban. Seksi acara. Ketua, Roganda Simatupang. Anggota, Nyonya Sinaga Evi Oktalia boru Silalahi. Seksi peralatan dan tempat. Ketua, Kalam Nainggolan. Anggota, Join Haridunan Siahaan. Gerhard Immanuel Simaremare. Seksi hiburan, Washington Simanjuntak. Seksi konsumsi. Ketua, Nyonya Sinambela Meri Suryani boru Siregar. Anggota, mewakili ketua parompuan dan ketua punguan ina. Seksi penerima tamu. Ketua, Nyonya Sintua Sipahutar Lamrumata boru Simanungkalit. Anggota, Nyonya Sintua Sidabutar Yenni Rotua Rikana boru Banjarnahor. Anggota, Punguan Ina HKBP Citra Indah, Naposo Bulung HKBP Citra Indah mewakili. Seksi keamanan. Ketua, Dipu LT Silaban. Anggota, Edi Saputra Hutagaol. Anggota, Tony B. Samosir. Seksi kesehatan. Ketua, Nyonya Sianturi Ida Laela boru Siahaan. Anggota, Nyonya Dongoran Erlina boru Sembiring. Seksi dokumentasi. Ketua, Holi Nainggolan. Anggota, tim multimedia HKBP Citra Indah Jonggol. Ya, mangadop ma hamu tu langgatan, berhadap kepada langgatan. Di jolo ma ketua umum. Iya. Di hamu angka amanami, inanami, di bagasan sadari on pabangkiton ma hamu gabe panitia pesta penggalangan dana tu pembangunan ni huriata. Tontu songon ende mamuhai pelantikan on nangkin tung godang situtu do ulaon na sahat ni Tuhan i tu hamu. Ndada pandita resort na pasahathon ulaon tu hamu. Alai Tuhan do na pasahathon ulaon i tu hamu marhitehite huriana, jala dipabangkit ma hamu marhitehite naposona songon pandita resort hami di tongatonga ni hurianta. Ndang adong gogo na boi sibahenonta molo so mangasahon Tuhan i. Huboto mansai dokdok do ulaon i, mansai maol do i ulaon i, alai molo mardonganhon Tuhan i do hita, sai na pargogoanna do hamu. Alani, na manungkun ma ahu tu hamu naung jongjong di jolo on nuaeng. Rade do hamu pabangkiton gabe panitia pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol, molo na rade do rohamu, rap ma hamu mangalusi mandok, rade do ahu. Parhitean ma ketua umum hujalang, alai naung sude ma hamu nuaeng hujalang di bagasan tingki on. Mangasahon goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, sadari on, Minggu tanggal 23 Januari 2022. Di Minggu patoluhon dung Epifanias, hupabangkit ma hamu gabe panitia pesta penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol, sai dipargogoi, diparsahalai, dipatau Tuhan Debata ma hamu saluhutna laho mangulahon i. Amen. Mangadop tu ruas ma hamu, pinasahat ma tu ketua panitia, ketua umum laho mandok hata. O, jolo hupasahat hami ma SK on, laos hupasahat hami ma sada-sada. Hupasahat hami ma tingki tu ketua umum laho mandok hata marhite-hite mimbar. Tama hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i, alai boi hita sadari on marpungu di parmingguon di HKBP Citra Indah Jonggol, i ma pelantikan panitia penggalangan dana HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol. Mauliate tu amang uluan, amang parhalado HKBP Citra Indah Jonggol, amang Pakpahan, songon i tu ketua pembangunan, sude parhalado HKBP Citra Indah, panitia pembangunan, amang ketua dohot anggota, nang songon i angka penasehat, dohot sude amang inang dongan panitia na dilantik sadari on, dohot sude amang inang dohot angka ianakhonnami naposo ruas HKBP Citra Indah Jonggol. Las situtu rohanami, mamulai boi tapatupa, marponsir ma i sian taon 2020 bulan Juli, i ma disi pelantikan panitia pelunasan tano gereja HKBP, nga taboto, nga singkop, nga lunas pe tanonta, hampir 2.100 meter, jonok tu gareja on, i ma di lambung ni pabrik Bedford, pabrik makanan, dalan tu gareja on. Tentu asa tarida halojaonta i, asa tarida keringat ni angka sude ruas, sude ruas ni HKBP, bahwa uang angka hepeng na tapapungu sian keringatta, mulai hita angka na hurang ekonomina, dohot songon i nang na adong na agak denggan ekonomina, marsada hita boi talunasi. Mauliate ma tutu. Saonari, boha asa tarida halojaonta i, asa tarida sude hasil keringatta i, boi ma nian gareja i pintor hatop tabangun, tapatindang, asa gabe denggan huria Debata di Jonggol on. Ala hurang lobi nga 17 taon hita manompang di gareja on, asa tapaupaingot muse bahwa gareja on statusna satonga do tano atas nama ni gareja, satonga atas nama ni halak na asing, ndang atas nama ni gereja. Jadi memang kesimpulan hita ingkon ma nian adong gareja atas nama ni HKBP, HKBP Pearaja Tarutung KIKI, HKBP Citra Indah Jonggol. Mauliate ma tu sude hasadaan ni amang uluan parhalado dohot sude panitia na marsada ni roha, boi hita sadari on pungu hita di bagasan las ni roha, boi hita asa denggan, asa hatop. Ingkon dohot do hamu, amang inang, sahat tu angka ianakhonnami naposo. Marsada hita satahi saoloan. Marsitungkol-tungkolan hita. Masiamin-aminan. Marsitungkol-tungkolan songon suhat di obean. Masiamin-aminan songon lampak ni gaol. Ndang holan ala ni gogonami. Dohot do tangiangmuna i amang inang. Boan hami. Asa marsada hami. Godang do hami patuduhon rohanami, asa hatop gareja on tapatindang. Taboto do bahwa tano i tabereng songon sora lombang. Bah, molo adong na kasar mandok, RWA ma tano i. Alai marsada hita, patuduhonnami ma sian panitia, bahwa tano na berengon songon lombang i, molo marsada do hita, molo adong rencana jangka panjang, molo didok manang 5 sampe 10 taon, molo marsada hita, 1 sampe 3 taon, boi ma gabe gareja na uli gareja tano i. Tergantung tu hita do sude. Tabuat tu tangiang, dilantik hami dohot las ni roha. Molo boi annon, karejo hami, tongtong ma hami di bagasan las ni roha. Molo tung adong pe annon konflik di hita angka panitia, itu, i hal na biasa do i. Ndang adong na saroha, sai adong do sada sungkot-sungkot. Alai molo marsada hita, tu harajaon ni Debata, denggan do i sudena. Jala na apala mambaen las rohangku, alana sian hita on adong do arsitek, adong do bagian keuangan, adong do bagian hukum, adong sude ma di kepanitiaan on latar belakang pendidikan. Jala na las roha satonga ison godang angka pengusaha sitiop puro, las do roha. Olang hita pe marsada sian panitia on, nga boi mardalan tahap pertama. I do mambaen las rohangku, boi nang pe nga hudok tu pandita, boasa au dipillit amang. Au jarang do di gareja on, ala au marulaon di Sumatera do, jalan tol Sumatera. Ndang adong tingkingku amang. Alai didok amang, ba adong ketua pelaksana. Alai nang pe songon i, ala nga dilantik sadari on, au pe sebagai ketua umum, hulehon pe rohangku, ala hubereng songon i rohamuna, angka dongan panitia dohot parhalado, hubereng di bagasan las ni roha hita sude, au pe marjanji, boha asa denggan kepanitiaan on mardalan, marsada hita, hubaen pe tingkingku tu kepanitiaan on, asa hatop jongjong gareja on. Molo hami penggalangan dana, tetap kerjasama dohot panitia pembangunan, alana ndang boi terpisah, alana kepanitiaan on mardalan, ingkon denggan ma mardalan surat-surat di gereja on, pengurusan surat-surat, pengurusan IMB, baru gambar dan IMB itu sejalan, baru hami mambaen anggaran hira-hira sadia ma annon secara total sigalangon sahat tu gareja on jadi. Annon pe annon lean ma hami waktu tu hami amang inang, ibaen hami pe annon denggan, ibaen hami annon terbuka, transparan, pos ma rohamuna, asa denggan mardalan sudena. Adong ma annon tingkina, paboaon nami sude, presentasion nami ma sude, antar songon dia ma rupa ni garejanta on, antar songon dia ma annon isi ni garejanta on, ala nga denggan teknologi, boi ma annon patorangkon nami lewat presentasi. Hira-hira antar songon i ma jo hata patujolo, sian hami mewakili sude panitia amang inang na adong di jolo ni bagas joro on. Boan hami tu tangiang, asa singkop hami mangula. Mauliate ma di hita sudena. Tuhan ma sian sipargogo tu hita sudena. Amen. Amen. Mulak ma hamuna tu hundolanmuna be.